Tuhan Yesus. Sekali lagi Tuhan, kami bersyukur atas kebaikan, kemurahan Engkau Tuhan dalam hidup kami. Terpuji termulialah Engkau Tuhan. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang ku terima dari-Mu? Dengan apa ku membalas cinta-Mu? Oh Yesusku, ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang ku terima dari-Mu? Dengan apa ku membalas cinta-Mu? Oh Yesusku, ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Oh, Kau Bapa yang setia. Bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Bapakku yang setia. Kami bersyukur Tuhan, Kau Bapa yang baik. Haleluya.
Salam dan selamat pagi kepada semua Bapak, Ibu, serta saudara-saudari sekalian. Selamat beribadah di Gereja Good Samaritan. Semoga kita semua diberkati Tuhan. Tuhan beserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira apabila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh. Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian sama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan iman Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan seleknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pujian gloria bersama. Kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umat-Mu. Tuhan Allah, Raja di surga, Allah dan Bapa yang maha kuasa, kami menyembah Engkau, kami bersyukur kepadamu, kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah, yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Tuhan sejala yang kudus, Engkau sejala Tuhan, Engkau sejala yang maha tinggi. Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Puji Tuhan, mari kita memuji Tuhan. He set us free.
Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu, ku perlu anugerah-Mu. Ku nyatakan janjiku kepadamu. Kalau ku hidup bagimu, hatiku tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama ku hidup bagimu, mataku tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu, ku perlu anugerah-Mu. Ku nyatakan janjiku kepadamu. Kalau ku hidup bagimu, hatiku tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama ku hidup bagimu, mataku tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu.
Dua hari ini bersama-sama Allah Maha Kuasa dan Kekal, tambahkan di dalam kami karunia iman, supaya dengan melupakan apa yang di belakang dan mengarah diri kepada apa yang di hadapan, kami akan berlari di atas jalan perintah-Mu dan memenuhi mahkota kebahagiaan yang kekal melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan pertama dipetik dari Kitab Ulangan pasal 16 ayat pertama sehingga ayat 17. Ingatlah akan bulan Abib dan rayakanlah Paskah bagi Tuhan Allahmu, sebab dalam bulan Abib itulah Tuhan Allahmu membawa engkau keluar dari Mesir pada waktu malam. Maka engkau harus menyembelih kambing domba dan lembu sapi sebagai korban Paskah bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan untuk membuat namanya diam di sana. Janganlah engkau makan sesuatu yang beragi besertanya. 7 hari lamanya engkau harus makan roti yang tidak beragi besertanya, yakni roti penderitaan, sebab dengan buru-buru engkau keluar dari tanah Mesir. Maksudnya supaya seumur hidupmu engkau teringat akan hari engkau keluar dari tanah Mesir. Janganlah terdapat padamu ragi di seluruh daerahmu 7 hari lamanya, dan dari daging hewan yang kau sembelih pada waktu petang dan hari pertama janganlah ada yang bermalam sampai pagi. Engkau tidak boleh mempersembahkan korban Paskah di salah satu tempat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu, tetapi di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat namanya diam di sana. Engkau harus mempersembahkan korban Paskah itu pada waktu senja, ketika matahari terbenam, bertepatan dengan saat engkau keluar dari Mesir. Engkau harus memasaknya dan memakannya di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu. Kemudian paginya engkau harus pulang kembali ke kemahmu. 6 hari lamanya engkau harus makan roti yang tidak beragi, dan pada hari yang ke-7 harus ada perkumpulan raya bagi Tuhan Allahmu. Maka janganlah engkau melakukan pekerjaan. 7 minggu harus kau hitung pada waktu orang mulai menyabit gandum yang belum dituai. Haruslah engkau mulai menghitung 7 minggu itu. Kemudian haruslah engkau merayakan hari raya 7 minggu bagi Tuhan Allahmu, sekadar persembahan sukarela yang akan kau berikan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Haruslah engkau bersukaria di hadapan Tuhan Allahmu, engkau ini dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi yang di dalam tempatmu, dan orang asing, anak yatim dan janda yang di tengah-tengahmu, di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat namanya diam di sana. Haruslah kau ingat bahwa engkau dahulu pun budak di Mesir, dan haruslah engkau melakukan ketetapan ini dengan setia. Hari raya Pondok Daud haruslah kau rayakan 7 hari lamanya. Apabila engkau selesai mengumpul hasil tempat penggirikanmu dan tempat pemerasanmu, haruslah engkau bersukaria pada hari raya itu, engkau dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi, orang asing, anak yatim, dan janda di tempatmu. 7 hari lamanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan, sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. 3 kali setahun, setiap orang laki-laki di antaramu harus menghadap hadirat Tuhan Allahmu ke tempat yang dipilihnya, yakni pada hari raya roti tidak beragi, pada hari raya 7 minggu, dan pada hari raya Pondok Daud. Janganlah menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekadar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah.
Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Matius 26 ayat 1 sampai 2 dan Matius 26 ayat 17 hingga 30. Kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Matius 26 ayat 1 sampai 2 dan Matius 26 ayat 17 hingga 30. Setelah Yesus selesai dengan segala pengajarannya itu, berkatalah ia kepada murid-muridnya, "Kamu tahu bahwa 2 hari lagi akan dirayakan Paskah, maka Anak Manusia akan diserahkan untuk disalibkan." Ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan pajaman Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba, di dalam rumahmu lah aku merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Setelah hari malam, Yesus duduk makan bersama-sama dengan ke-12 murid itu. Dan ketika mereka sedang makan, ia berkata, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya seorang di antara kamu akan menyerahkan aku." Dan dengan hati yang sangat sedih, berkatalah mereka seorang demi seorang kepadanya, "Bukan aku ya Tuhan." Ia menjawab, "Dia yang bersama-sama dengan aku mencelupkan tangannya ke dalam pinggan ini, dialah yang akan menyerahkan aku. Anak Manusia memang akan pergi sesuai dengan yang ada tertulis tentang dia. Akan tetapi celakalah orang oleh-olehnya Anak Manusia itu diserahkan. Adalah lebih baik bagi orang itu sekiranya ia tidak dilahirkan." Yudas yang hendak menyerahkan dia itu menjawab katanya, "Bukan aku ya Rabi." Kata Yesus kepadanya, "Engkau telah mengatakannya." Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu, ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Akan tetapi aku berkata kepadamu, mulai dari sekarang aku tidak akan minum lagi hasil pokok anggur ini sampai pada hari aku meminumnya, yaitu yang baru bersama-sama dengan kamu dalam kerajaan Bapa-Ku." Sesudah menyanyikan nyanyian pujian, pergilah Yesus dan murid-muridnya ke Bukit Zaitun. Demikianlah Injil Kristus. Terpujilah Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami ucap syukur untuk waktu ini. Kami berdoa supaya Engkau melalui Roh Kudus-Mu akan terus memberi pemahaman kepada kami untuk firman-Mu. Biarlah waktu ini bukan saja memahami, menerima, dapat juga kami dengan iman yang Engkau berikan, kami mempraktikkan firman-Mu dalam kehidupan kami. Khususnya kami kembali kepada buku Ulangan. Biarlah semuanya menjadi satu penunjuk pengajaran penting kepada kehidupan kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Hari ini kita kembali kepada Ulangan yang telah kita tinggalkan sejak bulan Julai ya. Di mana waktu itu kami beralih kepada 1 Korintus. Jadi melalui bahan latihan pemuritan dengan daily living water itu, kita sekarang telah sambung kembali dalam Ulangan. Dan Ulangan pasal 1 dan 12 sampai 12 yang kita telah lihat bersama-sama, memang itu adalah peristiwa di mana Musa memberitahu kepada generasi yang baru itu, ya, yang pertama kali mendengarkan segala peraturan, hukum, pengajaran apa saja yang kamu yang kita boleh namakan, yang di mana semuanya telah diberikan kepada generasi yang pertama itu, ya, yang keluar daripada Mesir. Jadi sekarang yang kumpulan itu telah meninggal dunia dan kembali kepada generasi yang baru ini. Jadi sebelum generasi yang baru ini untuk memasuki ke tanah perjanjian di bawah pimpinan Yosua, Musa telah memberitahu kepada mengulangi segalanya peraturan ataupun hukum-hukum yang telah diberikan oleh
Tuhan kepada orang-orang Israel. Jadi ini adalah satu buku yang tentang ulangan. Kita akan mendengar sekali lagi. Jadi dari sana kita boleh lihat daripada itu Tuhan mau membina satu masyarakat atau satu bangsa yang siap untuk menduduki tanah perjanjian dan tahu caranya macam mana terus hidup sebagai umat pilihannya. Yang taat kepada firman Tuhan diberkati, yang tidak taat kepada firman Tuhan dia akan dikutuk. Jadi inilah yang dikatakan dalam ulangan. Nah, hari ini kita akan menyambung di ulangan pasal yang ke-16. Ini adalah dengan topik ingatlah pertolongan Tuhan. Jadi sangat penting. Jadi apa yang telah disediakan kepada orang-orang Israel waktu itu adalah di mana mereka diberikan tiga perayaan yang penting, di mana setiap orang, terutama orang lelaki, yang mereka terpaksa ataupun mereka mesti pergi ke Yerusalem dan 3 kali dalam 1 tahun untuk merayakan 3 perayaan yang penting itu. Jadi dalam perayaan ini sampainya hari ini masih mereka melakukan untuk memberi satu waktu sebagai peringatan kepada mereka. Dan dalam perayaan itu mereka mengingati pertolongan Tuhan, mereka naikkan ucapan syukur dan mereka merayakan perayaan itu dengan penuh sukacita. Saya percaya setiap suku bangsa sekarang kita pun juga ada perayaan-perayaan yang tertentu, macam pesta penuaian, Christmas itu yang paling penting. Dan di gereja sama juga adanya Jumat Agung, adanya Paskah, dan juga perayaan-perayaan yang penting, perayaan All Saints Day. Dalam perayaan ini ia akan memberi kita satu peluang untuk mengingati kebaikan Tuhan dan juga segala berkat yang telah Tuhan berikan kepada kita. Jadi hari ini kita akan lihat bersama-sama 3 perayaan ini supaya kita diperingatkan sekali lagi dan sentiasa kita akan mengingati bahawa ini penting, di mana Tuhan telah menyelamatkan kita, menolong kita dari dulu, sekarang dan masa yang akan datang. Amin. Yang pertama, kita boleh mengingati pertolongan Tuhan melalui pembebasannya. Perayaan yang pertama adalah perayaan Paskah ataupun lebih dikenali perayaan roti tak beragi, Passover. Jadi ingatlah akan bulan Abib dan rayakanlah Paskah bagi Tuhan Allahmu, sebab dalam bulan Abib itulah Tuhan Allahmu membawa engkau keluar daripada Mesir pada waktu malam. Jadi kita akan lihat apakah yang mereka harus lakukan dalam Paskah dan perayaan-perayaan yang kedua, yang seterusnya itu. Sebab hari ini kita tidak fokus kepada itu. Kalau kita mau tahu, kita boleh lihat dari Imamat pasal yang ke-23. Kita akan lihat secara terperinci apa yang harus dilakukan. Dalam ulangan ini kita telah dengar dari pembacaan tadi, di mana perayaan Paskah ini adalah menunjukkan waktunya di mana Tuhan telah membawa mereka keluar daripada Mesir. Orang Israel telah bertumbuh dan bertambah dari 70 orang sampainya 2 juta orang dalam waktu yang pendek, di mana dia menjadi satu beragut, menggugat kedudukan orang-orang Mesir. Jadi sebab itu mereka telah dibuat menjadi hamba abdi dan ditindas, dianiaya, dan akhirnya sebab doa seruan mereka, Tuhan telah menghantar Musa dan juga memimpin mereka keluar daripada Mesir. Itu yang dijanjinya sepanjang selama 400 tahun mereka akan tinggal di negara asing menjadi hamba kepada kerajaan itu. Itu telah habis di mana Tuhan telah datang dan membawa mereka keluar daripada Mesir. Apa yang terjadi kepada itu adalah ada 10 bencana itu, 10 tulah itu yang terakhir adalah tulah di mana Tuhan
datang menghadap malaikatnya untuk membunuh, mengambil nyawa setiap yang lahir adapun sulung, yang pertama itu. Jadi apa yang dapat dibebaskan, apa yang menselamat mereka adalah mereka selain daripada merayakan mereka ambil tomba, apa juga roti seperti apa yang kita lakukan di gereja tahun lalu, itu Paskah. Masih ingat itu perayaan roti tak peragi. Kita datang bersama-sama, kita makan, ada kambing, ada tulang, ada sayur pahit, semuanya untuk mengingati bahawa apa yang terjadi dalam kehidupan mereka di Mesir yang menjadi hamba abdi. Jadi semuanya itu dalam pembebasan penyelamatan itu datang waktunya malaikat tidak membunuh anak sulung adapun yang lahir sulung itu adalah sebab mereka menyapu darahnya domba di teping pintu mereka. Jadi kalau malaikat datang dia lihat ada darah domba itu, mereka akan mereka akan melewati kawasan itu ataupun rumah itu. Itu kalau English pass over, dia melewati. Itunya di mana itu menjadi satu tanda mulanya Tuhan membebaskan umatnya keluar daripada Mesir, daripada keajaban mereka telah lihat. Yang paling besar, mereka menyeberangi Laut Merah yang telah dipisahkan, yang telah dibuka untuk mereka. Mereka menjaga, Tuhan menjaga mereka. Di Gunung Sinai lah mereka menerima 10 hukum Taurat. Dan lepas tu mereka mulai, hanya lepas 1 tahun mereka memulai perayaan roti tak peragi, Paskah ini. Hanya waktu di Kades Barnea mereka kurang percaya, mereka tidak percaya bahawa mereka boleh masuk ambil tanah perjanjian tu. Sebab ketidakpercayaan mereka, mereka telah dihukum, dibiarkan dalam padang gurun selama 40 tahun. Dan hanya lepas tu generasi yang baru, yang lama tu sudah mati, yang baru tu masuk dalam perjanjian di bawah pimpinan Yosua, baru mereka mula kembali dalam perayaan tak peragi itu. Sampainya hari ini Paskah ataupun perayaan tak peragi, roti tak peragi masih yang penting kepada orang-orang Yahudi. Jadi apa yang terjadi di sana, mereka sentiasa merayakan ini untuk mengingati pembebasan Tuhan. Kalau di Keluaran pasal 12 ayat 25, dan apabila kamu tiba di negeri yang akan diberikan Tuhan kepadamu seperti yang difirmankannya, maka kamu harus pelihara ibadah ini. Dan apabila anak-anakmu berkata kepadamu, apakah artinya ibadahmu ini? Memang di waktunya perayaan tak peragi di roti tak peragi di gereja kita buat ini di mana anak-anak memang dia akan tanya tu. Kalau dia tanya apa maksudnya, maka di ayat 27, maka haruslah kamu berkata, itulah korban Paskah bagi Tuhan yang melewati rumah-rumah orang Israel di Mesir ketika dia menulahi orang Mesir tetapi menyelamatkan rumah-rumah kita. Lalu berlututlah bangsa itu sujud menyembah. Pergilah orang Israel lalu berbuat demikian seperti yang diberitakan Tuhan kepada Musa dan Harun. Demikianlah diberbuat mereka. Jadi inti untuk generasi seterusnya, mereka akan bertanya, cerita akan disampaikan, mereka tahu Tuhan pernah menyelamatkan mereka. Jadi apa artinya perayaan Paskah ini, roti tak peragi ini? Siapakah domba yang dapat menyelamatkan kita hari ini? Kita lihat di Yohanes pasal 1 ayat 29. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya dan dia berkata sama-sama, lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. Efesus pasal 2 ayat 1. Kamu dahulu sudah mati kerana pelanggaran dosa-dosamu. Kamu hidup di dalamnya kerana kamu mengikuti jalan dunia ini, kerana kamu mentaati penguasa kerajaan angkasa, iaitu roh yang sekarang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka. Sebenarnya dahulu kamu semua juga terhidung di antara mereka.
Ketika kami hidup di dalam hawa nafsu daging dan menuruti kehendak daging dan pikiran kami yang jahat, pada dasarnya kami adalah orang-orang yang halus dimukai, sama seperti orang yang lain. Tetapi Allah yang kaya dengan rahmat, oleh kerana kasih yang besar yang dilimpahkannya kepada kita, telah menghidupkan kita bersama-sama dengan Kristus, sekalipun kita telah mati oleh kesalahan-kesalahan kita. Oleh kasih karunia kamu diselamatkan. Itu pembebasan. Allah menyelamatkan kita melalui Yesus Kristus, darahnya. Di Ibrani, buku Ibrani, di mana kita telah melihat bahawa mereka ni melakukan tiap-tiap tahun persembahan anak domba ini, darahnya, tapi tidak sempurna. Orang yang melakukan persembahan itu pun tidak, berkorbanan itu pun tidak sempurna. Jadi hanya Yesus saja yang menjadi imam besar kita, yang telah melakukannya, berkorbanan itu buat satu kali saja, yang telah membebaskan kita daripada hamba abdi kepada dosa dan dibebaskan dalam kasih karunia-Nya. Hari ini sebab itu darah Tuhan Yesus yang telah disapukan dalam kehidupan kita, kita melalui Paskah, telah dilewati. Itu adalah penyelamatan, pembebasan yang kita melihat bahawa dari pertolongan Tuhanlah kita dibebaskan dan mengalami satu hidup yang penuh dengan harapan bahawa kita akan menerima hidup yang kekal. Amin. Itulah pentingnya Paskah kepada kita hari ini. Yang kedua adalah melalui penyediaannya. Kita tahu apalah Tuhan telah tolong kita. Ini perayaan kedua yang di Ulangan pasal 16 ayat ke-9. 7 minggu halus kau hidung. Pada waktu orang mulai menjabit kandung yang telah belum dituai, haluslah engkau mulai menghidung 7 minggu itu. Kemudian haluslah engkau merayakan hari raya 7 minggu bagi Tuhan Allahmu, sekedar persembahan sukarela yang akan kau berikan sesuai dengan pekat yang diberikan kepadamu Tuhan Allahmu. Kalau engkau bersukaria di hadapan Tuhan Allahmu, engkau ni anakmu laki-laki, anakmu perempuan, hambamu laki-laki, hambamu perempuan, orang Lewi di dalam tempatmu, orang asing, anak yatim, canta dan tengah-tengah tamu di tempat yang akan dipilih Tuhan Allahmu untuk membuat namanya diam di sana. Haruslah kau ingat bahawa engkau pun dahulu budak di Mesir, dan haruslah engkau melakukan ketetapan ini dengan setia. Jadi kita lihat daripada perayaan 7 minggu ini, ataupun lebih dikenai sebagai Pentakosta. 7 minggu maksudnya 49 hari. Hari ke-50 itu harinya Pentakosta. Jadi kalau perayaan Paskah berlaku antara Mac ataupun bulan 4 April, jadi ini berlaku mungkin di antara Mei, seperti hari minggu tahun ini. Perayaan Pentakosta, hari Pentakosta adalah terletak pada tanggal 31 Mei, itunya perayaan pesta penuaian bagi orang-orang Kadasan Dusun dan itu adalah satu kebetulan. Kita tahu bahawa penuaian itu adalah datang daripada penyediaan yang Tuhan telah sediakan kepada mereka. Tuhan telah memberkatkan kepada mereka. Penyediaan ini kita boleh lihat orang-orang itu diberkati daripada penuaian yang ada, dan mereka dapat merayakan dengan sukacita. Dan perayaan ini yang pentingnya adalah di mana bukan sejak kita terima, kita harus juga membawa sekadar apa yang telah Tuhan berkati dan kembalikan kepada Tuhan dalam persembahan sukarela. Jadi kalau kita lihat daripada Alkitab dari Perjanjian Lama, Roh Kudus telah bekerja daripada Kejadian sampainya di mana Roh datang kepada orang-orang yang tertentu, baik laki ataupun perempuan. Tuhan memberi kuasa kepada mereka untuk melakukannya kehendaknya, dan akhirnya memberi kemuliaan kepada Tuhan. Jadi Roh Kudus di Perjanjian Lama hanya datang sementara
untuk peristiwa yang tertentu. Tapi waktunya di perjanjian baru, kita lihat Yesusnya, kedatangan Yesus telah memberikan satu janji di mana Yesus bilang dia akan mati dan dia bangkit, dia akan pergi kembali kepada Allah Bapanya, dan akhirnya dia telah berjanji untuk menghantar satunya Roh Kudus datang kepada semua orang yang percaya kepada dia. Jadi curahan Roh Kudus itu kita boleh lihat dari Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 4 hingga 5. Pada suatu hari ketika dia makan bersama-sama dengan mereka, dia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka di situ menantikan janji Bapa yang demikian dikatanya, telah kamu dengar daripadaku, sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. Curahan Roh Kudus tu, waktu mereka dibaptis oleh Roh Kudus, mereka telah diberi kuasa untuk menjadi saksi kepada Tuhan Yesus Kristus. Itunya akhirnya curahan Roh Kudus pada hari Pentakosta membuat rasul-rasul dipenuhi dengan Roh, dan Petrus mulai berkhotbah. Banyak orang terima Yesus, 3,000 ditampakkan kepada kumpulan tu. Akhirnya semuanya menjadi sebuah gereja. Itunya kelahirannya. Kalau mereka di perjanjian lama, Pentakosta itu adalah di mana satu perayaan tentang perjanjian. Apa yang mereka serahkan kepada Tuhan, apa yang mereka sembahkan kepada Tuhan atas penyediaan apa yang dia bekaskan memberikan kepada mereka. Tapi apa yang kita faham hari ini adalah untuk kita mengingati bahawa itu harinya waktu curahan Roh Kudus Pentakosta, lahirnya gereja. Dari gerejalah itu diberikan adanya karunia Roh, dan gereja telah mulai melayani, membantu, menolong. Itunya. Jadi dari apa yang telah Tuhan penyediaan, adapun Tuhan yang memberkahkan kepada kita, memberikan kepada kita, kita akan gunakan itu menjadi satu respon. Bukan saja merayakan atas curahan berkatnya, tapi kita juga kembalikan menjadi satu tanda untuk kita mengucap syukur. Waktu yang sama juga kita menolong orang-orang yang dalam kebutuhan di sekeliling kita. Itunya perayaan 7 minggu ataupun Pentakosta. Hari ini jadi waktu Pentakosta, kita tidak lagi berfikir bahawa hanya menerima Roh Kudus, tapi adalah satu waktunya kita memberikan persembahan sekadar dengan apa yang telah Tuhan memberkati kita. Kalau kita lihat di 2 Korintus pasal 9, camkanlah ini, orang yang menabur sedikit akan menuai sedikit juga, dan orang yang menabur banyak akan menuai banyak juga. Hendaklah masing-masing memberikan menurut keleraan hatinya, jangan dengan sedih hati dan ataupun kerana paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Dan Allah bersanggup melimpahkan segala kasih karunia kepada kamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu, dan malah kelebihan di dalam pelbagai kebajikan. Sebab ada tertulis, dia membagi-bagikan, dia memberikan kepada orang miskin, kebenarannya telah tetap untuk selamanya. Dia yang menyediakan benih bagi penabur dan roti untuk dimakan, dia juga akan menyediakan benih bagi kamu untuk melipat kali kandangnya dan menumpukan buah-buah kebenaran. Kamu akan diberkaya dalam segala macam kemurahan hati, yang membangkitkan syukur kepada Allah oleh kerana kami. Sebab pelayan kasih yang berisi pemberian ini bukan hanya mencukupkan keperluan-keperluan orang-orang kudus, tetapi melimpahkan ucapan syukur kepada Allah. Dan kamu telah tahan uji dalam pelayan ini. Mereka memuliakan Allah kerana ketaatan kamu dan pengakuan dan Injil Kristus, dan kerana kemurahan hatimu dalam membagikan segala sesuatu dengan mereka yang dan dengan semua orang. Sedangkan di dalam doa mereka juga merindukan kamu, dan oleh kerana kasih karunia Allah yang melimpah di atas kamu, syukur kepada Allah kerana karunia-Nya yang tak terkatakan itu. Jadi sangat penting ini. Kalau kita tahu Tuhan telah sediakan, Tuhan telah tolong kita dalam keadaan untuk memberkati kepada kita, membekaskan kepada kita apa yang cukup untuk kehidupan ini. Kita harus belajar untuk kembalikan kepada Tuhan, supaya itu tanda ucapan syukur itu memberikan kita satu pengajaran bahawa kita taat kepada Tuhan dan ada iman
kepada Tuhan bahawa waktu kita boleh beli, seperti yang saya katakan setiap kali, waktu kita boleh beli itu menandakan Tuhan telah memberi kepada kita dulu. Amin. Jadi dalam Pentakosta ini kita tahu pertolongan Tuhan dalam penyediaannya kepada gereja dan lahirnya gereja, dan dalam pelayanan itu kita memberkati orang-orang yang dalam kebutuhan, dan waktu yang sama kita naikkan ucapan syukur kepada Tuhan. Amin. Yang terakhir kita boleh tahu dan ingat pertolongan daripada Tuhan adalah melalui kesetiaannya. Perayaan ketiga adalah Hari Raya Pondok Daun. Haruslah kau rayakan 7 hari selamanya. Apabila engkau selesai mengumpulkan hasil tempat pengirikanmu dan tempat pemberasaanmu, haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu ini. Itu engkau ini dan anak-anakmu laki-laki, sebab anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi, orang asing, orang yatim, cantan di dalam tempatmu. 7 hari namanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan, sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga kamu dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. Itu menandakan hari raya pondok ini, pondok tahun ini menunjukkan sukut, ya. Itu tempatnya di mana kemah, ya, kemah suci itu. Setiap kali, bukan saja kemah suci, kemah-kemah yang mereka tinggal sentiasa Allah dalam ketaatannya, kesetiaannya dalam menjaga, memelihara, melindungi dan membekalkan apa yang cukup kepada mereka selama 40 tahun di padang gurun itu. Mereka tidak pernah putus. Waktunya makan daging, adanya daging datang. Waktunya mereka ada bahaya, Tuhan melindungi. Dan Alkitab malah mengatakan bahawa baju yang mereka pakai itu tidak pernah rosak, tidak pernah goyah, sebab Tuhan menjaga mereka. Jadi orang-orang Yahudi hari ini, mereka membuat perayaan ini di mana mereka akan buat pondok sementara, di rumahkah, di manakah. Mereka tidak lagi semua dibersihkan untuk ke Yerusalem. Tapi perayaan ini memang orang Yahudi akan buat pondok-pondok untuk mengingati pertolongan Tuhan kepada nenek moyang mereka di padang gurun sepanjang 40 tahun itu. Ini sentiasanya dilakukan sama juga untuk memberitahu kepada anak-anak mereka. Jadi kita lihat perayaan Tabragi itu bulan 3 ataupun bulan 4, Pentakosta bulan 5, dan ini perayaan Hari Raya Pondok Tahun adalah di antara September ataupun Oktober. Semuanya ini satu perayaan sangat penting kepada mereka, di mana mereka rehat dan letakkan semuanya untuk datang dalam perayaan. Malahan kita boleh lihat daripada perayaan Hari Raya Pondok Tahun ini, apakah yang kita boleh belajar dari sana? Sebab kalau tak pergi sama Pentakosta, kita sentiasa cakap, tapi ini Hari Raya Pondok Tahun kita tidak, jarang kita berbicara tentang ini. Jadi apakah kepentingannya kepada kehidupan kita hari ini? Ya, itu kalau kita boleh lihat di Yohanes pasal 7. Yohanes pasal 7 telah mencatatkan bahawa Yesus pergi ke Yerusalem untuk merayakan Hari Raya Pondok ini, Hari Raya Pondok Tahun ini. Jadi dalam perayaan setelah 7 hari, dan pada hari terakhir, iaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus, baiklah dia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang kita katakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Kenapa Yesus cakap begitu? Sebab salah satu apa yang mereka lakukan dalam perayaan ini adalah imamkah ataupun pelayan-pelayan di sana, mereka akan ambil air dari kolam Siloam. Bagi mereka yang pernah pergi Yerusalem, kau tahu tu, kolam Siloam ini, mereka ambil air itu dan membawa ke bait suci, ke rumah Allah, ya. Jadi mereka ambil air ini ke sana mungkin dalam tiap-tiap hari. Saya boleh bayangkan ini yang dilakukan, dan Yesus, kalau Yesus berada di sana selama sepanjang perayaan itu, pasti dia terlihat
sebab air tu harus diganti ataupun harus diangkat oleh kekuatan manusia dan sebagainya. Jadi Yesus katakan, akulah air kehidupan, dan barang siapa yang meminum daripada dia tidak akan haus lagi, sebab dialah adalah air hidup. Air hidup ni bukannya air yang hidup-hidup, tapi air, bermaksud air itu selalu mengalir. Dia mengalir berterusan, dia tidak akan berhenti. Jadi Yesus telah mengatakan, jadi ia yang menyempurnakan ini. Tidak perlu lagi kau sentiasa ambil air itu, tapi dia dapat melihat bahawa dari Yesuslah orang tidak akan haus lagi. Dari Yesuslah mereka dapat air hidup ini, yang membuat curahan daripada pekat daripada Tuhan sentiasa mengalir dalam kehidupan mereka. Luar biasa. Nah, lepas tu Yesus beralih dan pergi kepada gunung Zaitun, dan keesokan harinya, dari mana waktu pagi, masih mungkin hanya sangat awal pagi itu, dia kembali ke Yerusalem, di mana waktu itu ada orang bawa seorang pelacur yang ditangkap sebab melakukan keselingkuhan. Mereka mau mencabar Yesus, mau macam mana, mau bunuh dia kah, macam mana. Jadi kau tahulah cerita itu lah. Lepas tu semuanya tinggalkan, tidak ada orang mau menghukum pelacur itu, tapi perempuan tu datang dan tanya Yesus. Yesus katakan, jangan berdosa lagi, pergilah, jangan berdosa lagi. Dan lepas itu, ini maksudnya setelah dia cakap aku adalah air hidup, keesokan ini, di mana waktu itu mungkin masih awal, mungkinnya belum lagi begitu terang, Maka Yesus berkata pula kepada orang banyak di Yohanes pasal 8, katanya, akulah terang dunia, barang siapa mengikut aku, dia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan dia akan mempunyai terang hidup. Kenapa? Satu lagi apa yang mereka lakukan adalah mereka akan ambil unggun api, itu mungkin di sekeliling Bait Allah untuk menerangi dinding-dinding di Bait Allah. Jadi boleh bayangkan kalau pagi itu mungkin api itu mulai padam, agak tidak jelas. Yesus pada waktu itu, di mana keadaan itu mungkin agak, orang bilang agak mungkin tidak begitu terang, tidak begitu gelap, di antara, kau tahu lah, macam awal pagi jam 5.30, 5.45 di waktu sekarang, Yesus katakan, akulah terang dunia. Dia menyempurnakan. Kau tidak perlu adakan api yang fizikal, tapi kalau dapatnya keterangan di dunia, di Yesus, dia akan menerangi hidupnya. Dan di mana orang itu tidak akan berjalan dalam kegelapan sudah. Dia tidak perlu bersandar kepada dunia, tapi bersandar kepada Yesus. Yesus yang menyempurnakan. Dari ketaatan tu kita boleh tahu dari dulu macam mana Allah telah tolong mereka, telah memimpin mereka di padang gurun. Allah yang sama tetap berserta dengan mereka dan menjaga mereka. Itulah perayaan ini sangat penting bagi orang-orang Yunani, orang-orang Yahudi, di mana sentiasa Tuhan menunjukkan bahawa dia kesetiaannya yang membuat orang-orang Israel ini dalam keadaan yang baik. Yang akhir, ayat 16 di Ulangan pasal 16 ayat 16, 3 kali setahun setiap orang laki-laki di antaramu harus menghadap hadirat Tuhan Allahmu ke tempat yang akan dipilihnya, yakni pada hari raya roti tak beragi, dan pada hari raya 7 minggu, dan pada hari raya potong tahun. Janganlah dia menghadap hadirat Tuhan dengan tahan hamba, tetapi masing-masing dengan segala persembahan sesuai dengan pekat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Luar biasa. Tuhan mahu mereka lakukan ni sekurang-kurangnya 3 kali dalam tiap-tiap tahun untuk pergi ke Yerusalem merayakan perayaan ini. Memang sekarang kalau di Yerusalem antara perayaan ini mereka telah menggabungkan, tapi itu adalah satu cuti yang panjang, sekurang-kurangnya 8 hari mereka melakukan semua ini. Jadi pagi hari ini apa yang penting bagi kita? Kita telah melihat daripada Yesus, pembebasan itu, kita telah diselamatkan daripada
Pentakosta kita telah diberi Roh Kudus, dikaruniakan Roh Kudus, dan Roh Kudus telah tinggal dan memenuhi kita, ya. Dan juga pada perayaan pondok itu, hari raya pondok tahun itu, menunjukkan bahawa kita sentiasa di dalam jagaan ataupun peliharaan Allah dalam kehidupan kita. Jadi semua ini sangat penting adalah untuk kita melakukannya. Walaupun kita tidak pentingkan 3 perayaan itu, tapi apa yang Tuhan telah berikan kepada kita adalah tiap-tiap minggu. Tiap-tiap minggu itu ibadah ataupun kebaktian hari Minggu itu adalah satu perayaan yang di mana kalau mereka hanya 3 kali, kita ini diberikan 52 kali sepanjang tahun untuk diberi peluang datang ke rumah Tuhan dan beribadah. Kita mau menghargai dan gunakan peluang yang diberikan. Seperti sekarang, saya rasa sedih. Sebab kenapa? Baru kita diberikan peluang untuk kembali kepada ibadah di gereja secara fisikal, hanya selepas 10 minggu. Sekarang CMCO, gereja ditutup sekali lagi. Kita hilang peluang itu sekali lagi. Tak tahu sampai bila baru tahu kita boleh kembali lagi kepada gereja. Sebab itunya diberi peluang yang diberi, di mana kita mesti mau datang ke gereja secara fisikal untuk beribadah. Itu perayaannya seperti perayaan yang kita katakan tadi. Kita dapat datang beribadah, menaikkan pujian, mendengar firman Tuhan dalam doa dan juga jamuan kudus. Kita dapat mengingati bahawa Yesus yang telah mati untuk kita, dari roti itunya tubuhnya, dari anggur itunya darahnya. Sentiasa dalam ibadah 1,5 jam tu ke sukacita, perayaan, dan juga kita juga mau membawa persembahan kita dalam berpuluhan, dalam adapun persembahan sukarela, kita kembalikan kesyukuran itu kepada Tuhan. Sangat penting, saudara-saudari. Jangan hilangkan peluang itu. Saya tahu memang ada yang mungkin tidak boleh sebab atas sebab-sebab yang tertentu, memang tidak boleh datang, sebab adanya SOP yang telah menentukan. Bagi mereka yang boleh, jangan kita lepaskan peluang ini. Setiap kali saya lihat gereja itu tidak penuh, walaupun saya tahu bukannya semua orang yang tidak boleh datang, hanya kita memilih tidak datang. Kalau mengikut arahan Tuhan, mereka tu terutama anak lelaki mesti pergi ke Yerusalem. Apa sejak keadaan mesti ke Yerusalem untuk merayakan 3 perayaan itu. Mereka terpaksa tinggalkan bisnes mereka, meninggalkan mungkin keluarga mereka dan sebagainya untuk orang bilang mungkin berhijrah. Mereka pergi ke Yerusalem untuk beribadah, merayakan perayaan tu. Hari ini di sini mereka tu mungkin 1 bulan, berjalan yang sangat jauh, bahaya juga. Hari ini kebanyakan kita mungkin 5 hingga 10 minit boleh sampai ke gereja sudah. Dan ambillah peluang itu, saudara-saudari. Jangan takut, ya. Kalau di gereja saya rasa lebih selamat daripada di luar. Bukan kalau di gereja kau cakap sejak SOP itu sangat ketat tu, kita langsung tidak ada peluang untuk sentuh yang lain. Kita mematuhi SOP itu. Tapi yang heran, kadang-kadang kita boleh pergi mungkin jamuan ataupun tempat-tempat yang lain. Waktu saya tanya, mereka bilang apa boleh buat, tak ada pilihan. Jadi sejak bilakah gereja menjadi satu pilihan? Ya. Jadi saya mendorong kita semua yang boleh anda mesti kembali ke gereja untuk melakukan kebaktian secara fizikal itu. Apa saja yang perlu anda lakukan, mesti kembali ke gereja secara fizikal dan naikkan perayaan dan memberikan persembahan. Dan itunya kita sentiasa diperingati bahawa Tuhan telah tolong kita
melalui pembebasannya, penyediaannya, dan juga kesetiaannya. Amin. Ambillah dan siapkan diri, ambilkan peluang itu, di mana waktunya diumum kembali, gereja akan dibuka kembali. Datanglah dalam perayaan tiap-tiap minggu itu. Amin. Saya berharap ini adalah satu pengajaran penting bagi kita semua, untuk kita mengingati pertolongan Allah dalam kehidupan kita. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami ucap syukur atas berkat-Mu, di mana firman Tuhan sekali lagi mengingati kami bahawa Tuhan, Engkau baik, Engkau sentiasa mencurahkan pertolongan-Mu kepada kami. Bapa, kami berdoa biarlah semua ini dapat dipraktikkan ke kehidupan kami, supaya kami akan terus bersandar kepada-Mu. Iman kami akan bertambah sebabnya adanya Tuhan dalam kehidupan kami. Kami serahkan semua ini dalam tangan-Mu Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Amin. kasih-Nya, ingat kebaikan-Nya dan anugerah-Nya, selamatkanku. Sebab kasih-Nya setinggi langit, kasih setia Allah pada kita. Besar kasih Allah pada kita. Ingat kasih-Nya, ingat kebaikan-Nya dan anugerah-Nya, selamatkanku. Sebab kasih-Nya setinggi langit, kasih setia Allah pada kita. Besar kasih Allah pada kita.
setia Allah pada kita. Oh, besar kasih Allah pada kita. Ku takkan lupa kasih-Nya. Ku takkan lupa anugerah-Nya. Dia penuhkan, Dia puaskan hasratku. Ku takkan lupa kasih-Nya. Ku takkan lupa anugerah-Nya. Dia puaskan hasratku. Besar kasih Allah pada kita. Oh, besar kasih Allah pada kita. Pengakuan iman Yesin sama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat, yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab Dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus Dia dilahirkan oleh darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, Dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, Dia bangkit pula menurut yang dibuat dalam Alkitab. Lalu Dia ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak. Dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui Nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan mengampuni dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Mari kita masuk di dalam ruangan doa syafaat. Mari kita sama-sama tundukkan kepala kita dan kita berdoa kepada Tuhan. Ya Bapa di surga, terima kasih Tuhan karena pada saat ini kami masih mempunyai kesempatan untuk berbicara kepadamu. Tuhan, kami mohon ampun dan maaf di atas segala kesilapan kami. Bimbing kami ya Tuhan agar terus dapat percaya dan terus kuat di dalam tangan Engkau. Tuhan, kami kembalikan pujian dan syukur di atas tangan Engkau. Kami berdoa Tuhan, pujian dan syukur kepada Tuhan kita yang menjadi pelindung dalam setiap keadaan, bahwa Dialah tempat perteduhan kita yang maha tinggi.
yang menjadi tempat pelindungan kita, dan tidak ada malapetaka yang menimpa kita, tidak ada tulah yang mendekati kemah kita. Dalam Mazmur 91 ayat 9 hingga 10. Tuhan, kami serahkan gereja Good Samaritan di atas tangan Engkau. Kami serahkan Canon Chin, setiap staf gereja, pemimpin-pemimpin, dan juga jemaat dan setiap keluarga, semua orang. Tuhan, kami serahkan mereka di atas tangan Engkau, agar ya Bapa, kami mempunyai pelindungan dari Engkau yang kekal, dari segi fisikal, mental, dan rohani. Tuhan, kami berdoa di sebalik keadaan pandemik yang mengancam kesehatan kami, biarlah iman kami terus kukuh dan kuat dan mempercayai Tuhan. Kami serahkan Diosis Sabah di atas tangan Engkau ya Tuhan. Kami serahkan Archbishop Melter di dalam tangan Engkau. Biarlah dia mempunyai hikmat kebijaksanaan dan juga pengetahuan yang datangnya dari Engkau dalam membuat keputusan, dan juga mereka yang terlibat dalam menyelenggarakan mesyuarat sinod dalam talian, agar mencapai keberhasilan oleh pertolongan dan campur tangan Tuhan. Tuhan, kami serahkan negeri Sabah, di mana saat ini ya Tuhan telah mencapai tahap red zone dan mempunyai gelombang kedua. Tuhan, kami tidak punya kuasa apa-apa ya Tuhan, namun ya Bapa, kami percaya hanya kuasa-Mu, keajaiban-Mu, tangan-tangan-Mu yang akan menggerakkan semuanya agar kembali pulih. Tuhan, biarlah pandemi COVID-19 ini dapat dikawal, dan Engkau berikan kesembuhan kepada mereka yang telah pun dijangkiti. Tuhan, kami doakan kepada semua pegawai Kementerian Kesehatan dan juga kaki tangan kesehatan, agar mereka mempunyai kekuatan dan Engkau melindungi mereka ya Tuhan. Berikan mereka terus pelindungan, jauhkan mereka daripada dijangkiti pandemik, dan juga mereka ya Tuhan, anak-anak-Mu yang lain ya Tuhan, berikan kami semua pelindungan. Biarlah darah-Mu, kuasa-Mu, darah-Mu membaluti kami ya Tuhan daripada penyakit-penyakit ini ya Bapa. Tuhan, kami serahkan negara ini, negara Malaysia. Kami berdoa kepada para pemimpin-pemimpin negeri dan juga negara ini di dalam pergolakan politik pada masa ini ya Tuhan. Biarlah Engkau terus memberikan hikmat kebijaksanaan kepada mereka. Bimbing mereka ya Tuhan dalam pemikiran mereka. Biarlah ada kesatuan dan keharmonian di kalangan pemimpin ini ya Tuhan, pemimpin persekutuan dan juga pemimpin negeri, agar negara ini akan terus dapat dimajukan dari segi ekonomi demi kepentingan setiap rakyat. Tuhan, ampuni kami di atas segala yang telah kami lakukan. Biarlah saat ini ya Bapa, Engkau terus bersama dengan kami. Ciptalah hati yang murni bagi kami, baharuilah batin kami agar terus menjadi teguh. Biarlah kami terus percaya kepada Tuhan dalam apapun keadaan yang kami hadapi. Segalanya kami kembalikan di atas tangan Engkau. Dalam nama Yesus Kristus kami mohon belas kasihan-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Terpujilah nama Engkau. Haleluya Tuhan, terima kasih. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Pengakuan dosa. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk penyelamat kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal, serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Sama-sama Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami yang di surga, pencipta kami dan hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mengetahui dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia meneguhkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya
dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Sekarang kerana kita telah diberdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan perantaraan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh yang demikian, kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Biarlah damai sejahtera Tuhan selalu berserta dengan kamu dan beserta kamu juga. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Saudara-saudaraku, kerana Allah sangat baik kepada kita, aku mengesah kamu supaya mempersembahkan diri sebagai korban yang hidup, yang khas untuk Allah dan yang menyenangkan hatinya. Demikianlah seharusnya kamu beribadah kepada Allah. Amin. Saudara-saudari di dalam Kristus, angkatlah hatimu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Adalah patut untuk memberi syukur dan pujian kepada Dia. Saja patut, bahkan adalah kewajiban kita dan kegembiraan kita selalunya dan di mana-mana sahaja mengucap syukur dan pujian Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Dan sekarang kami bersyukur sebab Engkau telah menyatakan kemuliaan-Mu sama dengan kemuliaan Anak-Mu dan Roh Kudus, 3 oknum sama keagungan. Tak terbahagi kemuliaannya lagi Tuhan dan Allah yang tunggal, yang disembah dan dipuji selama-lamanya. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan penghulu-penghulu malaikat dan semua kaum surga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah daripada segala kuasa dan keperkasaan. Surga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang maha tinggi. Mari kita siapkan hati untuk menerima jamuan kudus. Semua kemuliaan kepadamu, Bapa kami yang di surga, sebab di dalam kemurahan-Mu, Engkau menyerahkan Anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus, untuk disiksa dan mati di atas kayu salib untuk penebusan kami. Di situ Dia telah membuat perdamaian yang penuh untuk dosa-dosa seisi dunia dan mempersembahkan dirinya sendiri sebagai korban satu kali saja untuk segala dosa kami. Dia telah menentukan dan di dalam Injilnya memerintahkan kami untuk melanjutkan perjamuan ini sebagai peringatan abadi akan kematiannya yang sangat tinggi nilainya sampai Dia datang kembali. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakanlah supaya melalui kuasa Roh Kudus kami yang menerima kurnia-kurnia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan Anak-Mu Yesus Kristus penyelamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh dan darahnya yang sangat berharga itu. Pada malam Tuhan Yesus dikhianati, Dia mengambil roti dan mengucap syukur. Lalu Dia memecah-mecahkan roti itu dan membagikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makan. Inilah tubuh Aku yang diberikan untuk kamu. Buatlah demikian sebagai peringatan akan Aku." Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan serta mengucap syukur. Lalu memberikannya kepada murid-muridnya serta berkata, "Minumlah ini kamu semua. Ini adalah darah Aku, perjanjian baru yang dicurahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan Aku." Sama-sama kita mengisytiharkan, Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh karena kita mendapat bahagian daripada satu roti. Berbahagialah mereka yang dijemput ke perjamuan domba. Marilah kita bersukacita dan memuliakan Allah.
Kurnia Allah adalah untuk jemaat Allah. Kekatilah dengan iman dan dengan rendah hati, terimalah roti dan air anggur ini sebagai peringatan bahwa Kristus mati untuk kamu, serta menerima Dia dalam hatimu dengan iman dan syukur. Amin. Biarlah tubuh dan darah Tuhan Yesus Kristus kiranya memelihara kamu dalam kehidupan kekal. Amin. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa syukur. Allah kekal, Bapa kami yang di surga, kami mengucap terima kasih kepadamu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup Anak-Mu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberikan kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darahnya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai, dan kurniakanlah kami kekuatan dan keteguhan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Mari kita terima berkat daripada Allah. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Saudara-saudari, pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Sama-sama kita katakan, dalam nama Kristus. Amin. Haleluya, mari kita bersorak bagi nama Tuhan. Mari kita bertepuk tangan buat Tuhan kita. Mari kita semua
Tuhan.